Baśni z Filipin o słońcu i księżycu. Kiedyś pan słońce i pani księżyc byli mężem i żoną i mieszkali we wspólnym domu na niebie. Once the sun and the moon were married. They shared a home in the sky. Kiedy księżyc poszła zebrać warzywa z dżungli, when the moon left to collect vegetables from the jungle, poprosiła słońce, żeby przypilnował ich śpiących dzieci. She asked the sun to guard their sleeping children. Również ostrzegła go, she also warned him, żeby utrzymywał bezpieczny dystans od niemowląt. To stay a safe distance away from the babies, ponieważ mógłby je spalić, since his heat would burn them. Słońce bardzo pilnie strzegł dzieci. The sun kept close watch over the children. Ale miłość do dzieci zwyciężyła jego rozsądek. But he was overcome with affection for them. I zbliżył się, aby pocałować je na dobranoc. Advanced to kiss them good night. Zapomniał o ostrzeżeniach księżyc. He forgot the moon's warning. Pochylił się w kierunku dzieci. He leaned over the babies i stopił je swoim gorącem, and they melted beneath him. Przerażony swoją własną głupotą, horrified at his foolishness, bał się złości swej żony and afraid of his wife's rage, słońce schował się. The sun hid. Przyszła księżyc. The moon came. Przyszła. Dom pusty. Empty sky house. I zrozumiała, co się stało. And discovered what happened. Po jakimś czasie słońce powrócił. After some time, the sun returned. On i księżyc mieli straszną kłótnię. And he and the moon had a terrible fight. Słońce zaczął rzucać w księżyc warzywami z dżungli. The sun threw the jungle vegetables at the moon's face. Prosto w twarz swej żony księżyc. I to był już gwóźdź do trumny. And that was the final straw. Księżyc odeszła na zawsze. The moon abandoned sun for good. Właśnie dlatego o pełni księżyca, this is why on a full night, można zobaczyć ślady pozostawione przez słońce na twarzy jego żony księżyc. You can see the marks left by the sun against the moon's face. Utracone dzieci stały się gwiazdami. The lost children have become stars. A słońce? Słońce przerwanie goni za
tłustwą księżyc. And the sun constantly chases the moon. Próbując odzyskać jej miłość. Trying to win back her affection. Ta baśń z Filipin nie tylko podaje, jak narodziły się gwiazdy, ale również dotyka tematu rodziny, odpowiedzialności. This Filipino folktale not only gives an origin to the stars, but also circles themes of family and responsibility. To bardzo ważne elementy kultury plemiennej, a równie ważne są one we współczesnym świecie. Important elements of tribal cultures and equally important in modern life. Nasze czyny albo brak reakcji może mieć bardzo znaczący wpływ na nasze środowisko, otoczenie, na ludzi wokół nas. Our actions or failure to act can have lasting impact on our environment and the people around us. Jednakże my możemy również znaleźć piękno w każdej tragedii. However, we can also find beauty in every tragedy. I bez względu na to, co wydarzy się w życiu, and no matter what happens in life, my możemy zobaczyć w nim nieprzerwaną nadzieję na odkupienie swoich win. We can see that there is perpetual hope for redemption.